ça معكم في la science. On va voir plusieurs exercices. Faites un essai et puis revenez pour comparer vos résultats avec la mienne. Donc, à travers ces exercices, on va dégager plusieurs idées qu'on puisse appliquer sur d'autres exercices. Parce que ce qui est important, c'est pas l'exercice en lui-même, mais c'est l'idée qu'on puisse dégager. L'exercice ne se, les exercices ne se répètent pas, mais les idées, ils se répètent. Donc, fait l'exercice, on voit l'idée. Comment démontrer que la limite de n est plus l'infini, et on va donner un exemple à la fin. C'est l'idée en dégagé. Là, une idée qu'on utilise très très souvent. On trouve cette idée dans plusieurs exercices. Comme vous voyez, même pour l'arithmétique, c'est la même idée. Les 9 idées باش تحل هذا التمرين هي هذه اللي كاينه في l'arithmétique. Donc des idées qui nécessitent votre attention. Donc tiré de la série des profs de Khatir, des exercices d'un devoir. Donc peut-être on va donner une indication sur la résolution de ce genre d'exercice. Très dernier. Alors cet exercice tiré d'un devoir, on considère la suite AN définie par A1 est égal à 1, AN plus A est égal à 1, plus A1 fois A2 jusqu'à N avec N, un élément de N étoile. Première question, montrer que pour tout N de N étoile, on a AN زائد 1 moins AN, كتساوي AN moins 1, le tout au carré. Alors 1, soit N un élément de N étoile. On a AN plus 1 moins AN est égal à AN plus 1, c'est 1 plus A1 fois A2 jusqu'à AN. Moins AN, il y a moins 1, moins A1 fois A2 fois A3 jusqu'à تحبس هاد AN هتحبس في AN moins 1. تحبس في le terme précédent. Donc, il y aurait des simplifications. 1 moins 1. Donc, qu'est-ce qu'il me reste? Cette expression-là et l'autre. Donc, je factorise par le facteur commun. Les rois A1 fois A2 jusqu'à AN moins 1. Donc, cette fois, expression facteur de quoi? Facteur de A1, AN. AN غتبقى لي هنايا. إلا فاكتوريزيت بهاد لأن هادي قبل منها AN moins 1. Donc, كتبقى لي AN. هنا, qu'est-ce qu'il me reste? C'est moins 1. Déjà, j'ai trouvé AN moins 1. Donc, هنا بالضرورة غتكون هذه كتساوي كذلك AN moins 1. لأن AN شنو كتساوي 1 plus A1 fois A2 jusqu'à AN moins 1. Donc, 1, je le fais passer par ce côté-là. Donc, AN moins 1 كتساوي هذه هي l'expression اللي عندي أنا هنا. Donc, c'est-à-dire ça, c'est exactement AN moins 1, le tout au carré. Quel est l'intérêt de cette question? Bien sûr, c'est pour dégager la monotonie de la suite UN. Donc, d'où supérieur ou égal à 0, d'où donc on a la différence AN plus 1 moins AN. Donc, question, on a l'expression d'où AN est une suite croissante. Montrer que la limite de AN c'est plus l'infini. Donc cette suite, puisqu'elle est croissante, c'est elle est convergente. Elle aurait comme limite par exemple un L qui appartient à R. C'est les convergentes. Donc on va procéder dans ce genre d'exercice par l'absurde. On va supposer qu'il est puisqu'il est croissante, on va supposer qu'il est majoré par un L de R. Alors, on va donner un autre exemple. Donc, dans ce genre d'exercice, on procède par le raisonnement par l'absurde. Alors, supposons, bien, je prends une nouvelle page.
supposons que AN est convergente. Et puisque elle est croissante, donc si elle est croissante et convergente, donc elle existe un élément de un L qui appartient à R tel que ou bien alors il est majoré, la suite il est majoré par un L qui appartient à R. Donc il est majoré. Et il est majoré et il a pour limite L. Donc convergente va supposer que sa limite en plus l'infini c'est L, d'où on aurait et comme AN plus 1 moins AN شنو كتساوي AN moins 1 au carré, d'où limite quand n tend vers plus l'infini ديال هاد AN plus 1 moins AN كيساوي limite quand n tend vers plus l'infini ديال هاد l'expression. Alors elle est convergente donc pour limite L, donc la limite ديال il a quand une suite convergente à partir d'un certain rang n, donc كتكون limite ديال AN plus 1 كتساوي limite ديال quand n tend vers plus l'infini ديال AN ديال AN moins 1 ou bien là à partir d'un certain rang n donc ديال 2n. donc كتكون la même limite à partir d'un certain rang de n واحد الرتبة معينة ديال n كيتوليو لي تيرم كاملين عندهم la même limite. donc هنا الليميت ديال هاد ان زائد واحد غتكون هي ال، هاد ان ايكالمون ال، دونك بالتالي كتساوي لنا ال هنا موان ان لو تو او كاري، سو كي امبليك كو هادي تعطينا زيرو يعني ال est égal à 1. donc هاد ال لا pour limite une limite finie L donc هاد L سيكون كيساوي واحد. alors or on a هاد AN c'est une suite croissante, c'est-à-dire quel que soit n de n étoiles on a هاد AN supérieur ناخدو حنا AN étoile moins 1 الرتبة يعني à partir du rang 2 on a supérieur égal à A2 ما ناخدوش واحد لان A1 كتساوي واحد ما تفيدناش في هذا لوكا هذا. دونك كنبليكو ليميت quand n tend vers plus l'infini ديال هاد AN سيكون كبر من A2. A2 إلا حسبتوها غتعطيكم غتحبسو في A1 A2 هي واحد زائد A1 لأنك تحبس في لو تيرم بريسيدون. دونك واحد زائد واحد A2 كتساوي جوج، واحد زائد A1 هي جوج. دونك خصك هانتا A1 بلس 1 كتساوي واحد فوا A2 جوسكا AN. دونك نتا باغي تحسب A2 غتحبس في A1 A1 كيساوي واحد، عندنا عندك ديجا واحد دونك A2 كتساوي دونك ديال A2 يعني الليميت لقينا ديال AN هو 1 سي بي ايكال
à 2, ce qui est absurde. D'où limite quand n tend vers plus l'infini de an, c'est plus l'infini. Donc la même idée, on va l'appliquer à la fin sur un autre exercice, mais je vais commencer par l'autre exercice parce qu'elle a une idée très intéressante. Donc, vous avez besoin de savoir cette idée. Alors, pour tout n de n étoile, on pose x Sn, c'est 0,6. Donc, n est répété, 6 est répété n fois. Montrer que xn pour tout n de n étoile convergente et préciser sa limite. Donc, l'idée ديال ce genre de question هي تحاول تغير لها الكتابة ديالها وتشوف واش يمكنلك تحصل على une suite géométrique à partir من هذه. Donc on a alors un élément de n étoile, on a xn est égal à 0,66666 n fois. est égal à 0,6 هي كنعاود نكتبها بطريقة أخرى plus 0,06 plus 0,006 plus 0,00 donc 0,6 plus 0,00006 donc les zéros غيكونوا une fois une moins un fois. هانت حاول إلا جمعتيهم غيعطوك هاد العدد اللي عندك. انت دير الجمع، دير باغ اكزومبل 0,0006 نتاهل في هاد الوقت هذا بليس 0,006 بليس 0,0 دونك غتكون عندك هنا 6 بليس 0,06 تجمعهم غيعطوك دونك سي باغي. هنا باش نبينو الفكرة، ما هي الا جمعتهم كاملين غيعطوك هاد العدد. اوكي دونك إذ إيكال هادي يمكن لي نكتبها هاد 0,6 هي 6 فوا 10 على بويسونس موان 1. هادي بلوس 6 فوا 10 على بويسونس موان 2 بلوس 6 فوا 10 على بويسونس موان 3 jusqu'à هادي على بويسونس موان n. Donc comme vous remarquez, je peux factoriser par 6. 6 facteurs de 1 plus 1 sur 1 sur 10 à la puissance moins 1. Donc il y a 1 à la puissance 10 هنا. عاودت غيرت لهم الكتابة باش ما نعاودش نكتبوهم اون اوتر فوا. دونك هنا يبقى عندك واحد باغ اكزومبل يعني هنا 10 ناقص 3. أنا كتبتها بهاد الطريقة أخرى باش تكون عندي une suite géométrique plus 1 sur 10 à la puissance n. Donc ça, comme vous remarquez, c'est une suite géométrique. هاد 6 اللي لا هاد suite géométrique شنو كتساوي ليها؟ donc on factorise par le terme le premier terme اللي هو 1 sur 10 facteur de 1 moins 1 sur la raison de la suite هو 1 sur 10. donc puissance n moins 1 plus 1 puissance n هنا sur 1 moins 1 sur 10. donc ça va me donner 6 fois 1 sur 10 هنا غتعطيني 9 sur 10.
1. Donc ça va me donner 9 sur 10. Donc c'est-à-dire 10 fois 9 fois l'expression. Donc je simplifie par 10 ici et là. Donc 6 sur 9, c'est 2 sur 3. 2 sur 3. Ça c'est xn. Et on double limite. Donc limite quand n tend vers plus l'infini de xn, c'est limite quand n tend vers plus l'infini de cette expression 2 sur 3 sur 1 moins 1 sur 10 à la puissance n. Mais limite quand n tend vers plus l'infini de cette expression, c'est 0. Parce que 1 sur 10, la valeur absolue de cette expression est inférieure à 1. Donc d'où limite de xn sur 2 sur 3. Donc il est convergente et il a pour limite 2 sur 3. نشوفوا هاد l'idée ديال هاد l'exercice c'est très important. Alors même chose هي كاينه هنا في هاد l'exercice اللي كاين في l'arithmétique. Alors soit n un entier naturel représenté dans la base décimale. Donc يكون مكتوب في la base décimale. هاد العشري اللي كتعرفوا بحال هاد 0.6 هي مكتوبه في هاد العشري par n كتساوي 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 had 1 est répété 2010 fois. Montrer que le nombre n est divisible par 11. Bien. Donc on a had grand n est égal à 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1 fois 1. Elle est répétée combien de fois? Had 2010 fois. Had le 1 répété 2010 fois. Donc est égal à pareil. Donc هاد هاد الأول est égal à 1 plus هنا est égal à 10 plus 100 plus 1000 donc jusqu'à donc هذا يكون 10 à la donc à la puissance 2009 ماشي 2010 2009 لأن بدينا من هذا على puissance 0 donc هذا puissance هذا 10 هذا normalement هو 1 fois la puissance 10 donc non fois 10 à la puissance 0 donc d'où 2009 plus 0 moins 0 plus 1 هي 2010 donc 2010 تحبس في 2009 هذا باش ما تخطاش في عدد الحدود. Donc هذه c'est une suite géométrique donc de raison donc raison ديالها هو 10 donc celle-là c'est 10 à la puissance 0 plus 10 puissance 1 plus 10 au carré plus donc jusqu'à 10 à la puissance 2009 donc هذه نخلوها لواحد هذا 10 à la puissance 1 à la puissance 1 هذا 10 à la puissance 1 donc la suite est égale à premier terme اللي هو 1 fois donc 1 بلا ما نكتبو fois donc 1 moins là هنا باش نوجدو exactement هاد l'expression c'est pareil donc 10 à la puissance 2009 moins 0 plus 1 il y a 10 à la puissance 2010 moins 1 sur 10 moins 1 هذا n كيساوي donc هذه غتعطيك هذه 9 غتجيبها لهنايا c'est-à-dire 9 n كتساوي donc هذه هي ليدي باش تجاوب على هاد الكيستيون
الأول. دونك هذه ليدي. دونك هاد ليدي راه مهمة، كتفيد بزاف. دونك هاد ليدي كذلك غتستغلوها في هاد لا سويت هادي. دونك هادي كذلك تيغي دي كونترول لي بروف بالخطير. Donc vous pouvez appliquer la même idée sur l'exercice là. Donc soit n, un élément de n et a. Alors soit a un élément qui prend la valeur de jusqu'à 9. Donc et n, un élément de n. Donc un كتساوي a plus a fois a plus jusqu'à a fois a fois a n fois sur 10 à la puissance n. Donc هذيك pareil la même idée كتساوي a plus هاد a fois a هي a fois 10 plus a. هذه دونك غتمشي حتى لهنايا غتعطيك هاد a plus a fois 10. دونك هذه هذه مكاينش ان هنايا. هاد اللي كتبدا من الاول، هاد الاول هو اللي يعطيك ا، اللي من بعدو ا فوا 10، اللي من بعدو ا فوا 10 او كاري جوسكا لهاديك لو ديرني تيرم. دونك ا فوا ان موان ا فوا ان موان. دونك غات سور 10 على بويسونس ان. دونك هنا يعطيك غتفاكتوريزي ب ا فيهم كاملين. دونك غتعطيك هنا ا فاكتور دو 1 بلس 10. هنا اللي من وراها ا فاكتور دو 1 بلس 10 بلس 10 au carré et ainsi de suite. Donc غتحصل لا باغي على une suite géométrique. مي هنا غتكون عندك une somme double. عندك غتصومي في الاخر دي صوم. هنا كل وحده غتلقى فيها جيومتريك، هنا جيومتريك من بعد غتصوميهم كاملين. دونك هذه ليدي. هنا جوست اون دوني دي انديكاسيون بوغ هاد ليكزارسيس، وهداك ليكزارسيس لاطخ ديال l'arithmétique parce que notre but c'est pas répondre à ces questions là, mais pour vous aider, donner l'importance de l'idée qu'on a dégagée. Alors دابا هاد التمرين قبل ما نعطيكم على هذيك ديال ليدي ديال قلت لكم نعطيكم هذيك ليكزارسيس الاول، نعطيكم عليه واحد اكزامبل باش يتفيكس على هذيك ليدي تعرفوا لامبورطونس ديالها. شوفوا هاد اكزارسيس ديال بروف بالخطا. دونك بور تو دوني اون بوز ان كتساوي 1 فوا 3 فوا جوسكا 2 ان بلس 1. دونك هنا sur 3 fois 6 fois jusqu'à 3n fois 3n plus 3. Quand vous marquez هنا c'est le produit des nombres pairs impair. Donc باش نحصل هنا على دوك لي زيكسبرسيون ديال فاكتوريال par exemple n factoriel ou la 2n factoriel, je dois multiplier par les nombres pairs, le nombre pair. Donc خاصني هنا donc un est égal à 1 fois 3 fois jusqu'à, donc c'est le produit des facteurs impairs. هنا c'est 3 fois 6. هنا تمرين هي جوست على الملاحظة، تمرين باش نبقاو نلاحظوا الأمور. دونك est égal. دونك هذا راه ما غاديش يكفيني لا باج، حسن ناخد une nouvelle page. كنا دونك شنو قلت باش نحصل على هذيك لي زيكسبرسيون ديال فاكتوريال جو في ملتيبليي بار لي نومبر بير، يعني 1 fois 3 fois multiplier par 2 les nombres pairs qui restent
fois 4 fois jusqu'à juge n. نحبس في juge n. Donc هذه fois 2 fois 4 fois voilà. Donc هنا كذلك multiplier, je dois multiplier par cette quantité 2 fois 4 fois juge n. Donc هنا il me reste 3 fois 6 fois. دونك هذه عندي 1 هذه هي 1 فوا 2 اللي عاودت لهم الترتيب هاد الدو جبتها لهنايا تعطيني 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4 فوا 5 فوا 6 فوا تو لي كاع لي نومبر كاين لو برودوي نتاعهم جوسكا جوج ان زائد 1. دونك هذه عاودت لو بويسك le produit commutatif تبادلي donc je peux l'écrire comme ça 1 fois 2 fois 3 fois 4 fois 5 comme ça fois 2n fois n plus 1. هذا les nombres pairs 2 fois 4 fois 6 fois 8 fois. Donc ça va me donner 2 n plus 1 factoriel. Factoriel كنعرفوا هذا التعبير ديال factoriel. هنا je factorise par 2 فيهم كاملين. هذه 2 هي 2 fois 1. 4 هي 2 fois 2. 6 هذه les nombres pairs اللي ضربت بهم. 6 هي 2 fois 3 fois jusqu'à juge n هي 2 fois n. donc fois حتى هذا واش ما بانت لكمش واحد فاكتوريزاسيون. je peux factoriser par 3. هذه اللي كانت عندنا ديجا اصلا هذه راه يمكن لي نفاكتوريزي باغ 3 فيهم كاملين غتبقى لي 3 فوا 1 فوا 3 فوا 2 فوا جوسكا 3 فوا هاد لو ديرني غيبقى فيه n بلس 1 n بلس 1. دونك كتساوي لنا 2 n بلس 1 فاكتوريال. هادي هاد الجوج كل وحده هاد الجوج هاد 2 اللي كاينه هنا فوا هاد 2 اللي كاينه هنايا هي 2 او كاري فوا هاد 2 فوا 2 غتجي من بعد شحال عدد هاد لي 2 اللي غنفاكتور. دونك عندي كل عدد مضروب في جوج جوسكا ان. دونك هي جوج على بويسونس ان. دونك من واحد حتى ان عدد. هنا هاد الجوج كنعمل بها ونعمل بالجوج الاخرى اللي قبل منها ولا قبل منها عدد هاد لي 2 هو ان. دونك سي 2 على بويسونس ان فوا باغي باغ هاد 3 je factorise par 3 لان عندي هنا وهنا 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 combien de fois n plus 1 فوا. دونك هنا غيبقى لي جوست الا عملت هنا غيبقى لي 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4. دونك غيبقى لي n فاكتوريال. هنا غيبقى لي 1 فوا 2 فوا 3 جوسكا 1 بلس n. دونك هذه غتعطيني n بلس 1 فاكتوريال. دونك هذه يمكن لكم هذا لو ريزولطا استعملوه باش توجدوا واش هذه ان سويت كرواسونت ديكرواسونت اي انسي دي سويت. لان الا كانت عندي ان سويت الترم تاعها بوزيتيف دونك جو بو اتيديي لو رابور ديال يو ان زائد واحد على يو ان ونشوف الا لقيتو كبر من واحد راه كتكون كرواسونت بصح يكونوا لي تيرم ستريكتومون بوزيتيف. كتجي صغار من واحد كتكون ديكرواسونت. دونك هادو جوج دي زيدي. وباش ما ننساش غنشوف نعطيكم فكرة على كيفاش بينا هذيك هذا التمرين الاول. التمرين الاول قلت لكم نمشيو قلت لكم نعطيكم فكرة عليه. فاش وجدنا الليميت ديال هذه كتساوي ان ديال ان لقيناها بليس لانفيني استعملنا لابسورد. دونك حنا غناخدو هاد لا سويت كتسمى هارمونيك من k allant de 1 jusqu'à n ديال 1 sur k. هذا نبينو بها انها il ne converge pas donc il tend vers plus l'infini. idée générale فاش يكون عندكم هاد لي سوم k par exemple de 1 jusqu'à 1 par exemple ديال 1 sur k à la puissance alpha عندك هنا 1 وهاد k ما مضروبه في حتى شي تعبير عندك غير التعبير ديال a. امتى كتكونفيرجي امتى il ne converge pas. نعطيكم ان دي الا كان هاد الفا كبر من واحد راه كت هادي يكونفيرج. باغ اكزومبل نتوما عطاكم هادي وبغيتو هادي 1 sur k au carré دونك هادي يكونفيرج.
وهما كيكونوا كيقولك في الاول بين ان واحد على ا كاري الصغر ا يساوي واحد، مثلا واحد على ك في ك موان زان، عاد كتدخل عليه بالصوم، وهذه كتعطيك تيليسكوبيك. دونك وهذه كبر من هذه تيليسكوبيك، وهذه كتبين بانها بوزي باغ اكزومبل. دونك كتبين انها كونفيرج، يعني كرواسونت اي لي ماجوري دونك il converge. باغي بحال يقدر يعطيك ديال 1 sur k à la puissance 3، ولا يعطيك k فوا لا k فوا لا راسين دو k. هادو لا يهم، المهم k هذاك الفا يكون كبر من واحد. الا كان صغر من واحد بحال 1 sur k ولا 1 sur لا راسين دو k ولا 1 sur لا راسين 3 دو k، دونك هادو ينو كونفيرج با. هادي بعدا كيفاش غنبينو بانها الكونفيرج يعني الديفيرج، يعني تنفيغ بلوس لانفيني. كيقول لك هذه مثلا نسميوها حنا اش ان، ولا نسميوها حنا ا ان كيما الاولى ا ان هي هادي. دونك كيقول لك étudier لو ديفيرونس ديال ا جوج ان موان ا ان. ا جوج ان يعني سيغما من ك الون دو ان غيحبس في جوج ان، موان ا ان هي سيغما من ك ديال دو كو بعدا دو ان سور ك، موان سيغما هادي من ك الون دو ان غيحبس في ان. هذه هي التعبير ديال ان ديال ان سور ك. هذه غنستعمل فيها العلاقه ديال شارل، هذه نكتبها على شكل سيغما من ك الون دو ان جوسكا ان ديال ان سور ك بلس سيغما من ك، لو تيرم اللي كيجي من ورا ان هو ان بلس ان، دونك من ك كيساوي ان زائد واحد جوسكا جوج ان. هي اللي فرقتها على جوج مجاميع، استعملت علاقه شارل. موان سيغما من ك الون دو ان جوسكا ان ديال ان سور ك. دابا هادي غتسامبليفيا مع هادي. دونك شنو بقى لك؟ لا ديفيرونس ديال ا جوج ان موان ا ان سي سيغما من ك الون دو ان بلس ان جوسكا جوج ان ديال ان سور ك. دابا هاد ليكسبرسيون هادي غادي نمينوريها بواحد ليكسبرسيون اخرى كي نو طون با فيغ زيرو، لان هاد ا ان الا كانت كونفيرجونت هاد ا ان غتكون عندها لا ميم ليميت، يعني الليميت ديال هادي بلس لانفيني غيكون ال، وهادي ال، يعني الا درت لهم خصو يكون زيرو، يكون عندهم لا ميم ليميت. مي الوغ حنا نمينوريوها بعدا اللي كي نو طون با فيغ زيرو. شنو كنعرفو حنا؟ كيلكو سوا ك كي فاغي de avec n un élément de n, alors qui prend les valeurs 1 par exemple jusqu'à juge n, un élément de n étoile. Donc شنو كيكون عندنا 1 sur k كان مينوريه، يعني غيكون اكبر او يساوي واحد على جوج ان. هاد جوج ان بخو غروند فالور كو بو بروندر ك هي جوج ان، ولكن بما عندها الانفيرس غتكون هي لا موندغ فالور. بالتالي فالسيغما من ك الون دو ان بلس ان ديال هادي جوسكا جوج ان كبر من السيغما ديال هادي من ك الون دو ان بلس ان جوسكا جوج ان. دونك يعني هاد لا ديفيرونس ا جوج ان موان موان ا ان اكبر، هذا هو لا ديفيرونس نتاعهم اكبر من هادي سي اون سوم كونستانت، ما كاينش لو فاريابل ك. دونك هادي كتساوي 1 sur 2 n plus 1 sur 2 z plus 1 sur 2 n plus 1 sur 2 z. combien de fois le nombre de fois كتجي لهادي le dernier terme، يعني جوج n moins le premier terme اللي moins n plus 1 plus 1. هذه يعني تكون عندي فيها هذه موان يعني moins 1 plus 1، هذه راه moins 1 plus 1 يعني بلس 1، يعني كتساوي لك ان، كتساوي ان جوج ان موان ان موان زان بلس ان، دونك كتساوي لنا ان. دونك هاد لا ايتيغال هادي كتساوي لنا ان، هاد لا صوم ان. دونك ا جوج ان موان ا ان سوبيريور ايغال ان. عدد لي تاعهم قلنا ديالهم هو ان، 1 فوا 1 sur 2 n اللي كيساوي لنا ان دومي. الوغ بويسك هاد باغي هاد ا ان الي كرواسونت،
elle est croissante parce que c'est la somme de termes positifs لأن على درتي la différence ديال من ان plus 1 moins ان كأن 1 jusqu'à n زائد 1 ديال ak moins ان هي سيغما كأن de 1 jusqu'à n ديال 1 sur k donc يعطيك 1 على n plus 1 donc un terme positif donc هاد an راه croissante on va supposer qu'elle est majorée. Donc, si elle est majorée et croissante, donc elle est convergente, elle admet pour limite L. Donc, وبالتالي فالليميت ديال A جوج N هي الليميت ديال AN A 2 N donc يكونوا عندهم la même limite. يعني vous allez écrire ça donc limite ديال A جوج N moins AN كيكون كبر غيكون كبر من هاد ان دومي الليميت ديال ان دومي هو ان دومي دونك هذه ال موان ال كبر من ان دومي c'est-à-dire 0 à supérieur égal à 1 demi, ce qui est absurde. Donc on l'a démontré par l'absurde de la même manière. Donc merci pour votre attention et à la prochaine.